Atapom ka di. Nga agar-aram kanyak ni Rainier. Kat posible nga isukat ka. Awan iti panunot ko na ita. Uwan, nagrayo kanyak ni Rainier. Ngam awan panggap ko ang mga klunkan ko na. Taadakarikan ka. Lani, No pa'y kasta. Tapno awan pakapaspasulakan ka. Agkulot na pailaan. anya? Kan saan to ang nasakit unay tinagong mo. Numatayak ka po iti sakit ko. Lani, Kan tapno nawaya ka matan na sumapul dita. Sige. Bye. wait, mabit lang, Lani. Initip na na. Apay mo na kastoy. Apay akas niya timbaga ni Lani. San ang mabalin nga dasan mi apag kinaawatan. Awan mo dakos iti na ibagak kingkwana. Pudno mat, sanan anakaskas tao. No adulat ati agrayo kingkwana. Kat may sa dayjay ang maestro. Oh, anya tinapasama kiti panagsarita yo ken Robert. Apay nga agsangsangit ka, iha. Ang basol ko, Papa. Punumat ngamin. Anya tiga po na asumursurot ang Rainier. Uwinoy ti sa bali ang lalaki. Imbagam kuma, ati rason. Sana ko na nakapagpalawag kan ko na, Papa. Masapol nga agsarita kayo anasaya at maipapaniti daytoy. Panang ko nagkat saan pa'y nga ita. Ngamin, mabahinak ken Robert. Anya? Pagdumat ngamin nga dabasol ko. No apay hasimuro takken Rainier. Awan matrelasyon mi. Ngam no apay apinagkaktikin daw na. Oh, Itian niyo kumaaga po. Saan ka di? iha. Amo ka na sa malin nga imapay iti panunod na. Asumursulot ang iti sa bali ang lalaki. Awon dito. Tay ko nakngarod, iha. Naskan nga agsarita kayo. Ilawlawag mo ti amin kankwana. Saanan, Papa? Pusto mati ko na ni Papam. Naskan nagsarita kayo kini Robert. Saan na naskan, pre? Awan na sayat abanagan ti relasyon nyo no saan kayo nagsarita iti nasayaat. Mabain. Sus, sana mabalin ti kasta. Mayam, siyak ti makisarita kang pana. Ilawlawag ko ti amin. Ano niya? Dakkel namin ti bidot mo. Idi pala pababalawin ka. Apay ngamin, asumursurot na kiti Rainier kat awan mati relasyon nyo. Iti niya kumaga po. Mayam amuna ka iti inana, alaman. Bay amon. Di kanto lang kami nagpampanunot. No kasta nga Rod? No umawag, kasaritak ni Robert. Rumbang agsarita kayo, anak. Awan mo't nga tati relasyon da. Ore bay, mama. Isog kahayam asan ko idi amakontak. Tada sa balik akadwana. Anak, Saan ka di ang sakit ang amuan day ta, mama? bayam, tayo nagsarong kara ni ospital ni Lani kat kasarita. Mama, bayan nyo bailaan. Anya, Pang tingitingak met no anya tirik na. Masakit lang tinakam ko. saan ko akayat nga dasaksakit ang tinakam mo, bayat ti kadam dita. Ang mga no, anya ti mapasamak ken kadita. Saan na kapag danagan mo, ha? Kabalak na ito eh. Mala, anadam nga rod ti bagim. Bueno, mama, da kayo kiti mo tagan na dita. No siya kawan parikot. Sige, mama. Paliwag tuman ito umawag. Nasapol kami na maturo ka. Tapno sa anak nagtugklap inton bigat iya trabaho. Bye. Bye. Anya day tuyo na mapaspasamak ita kada Robert kan Lani. Apay nga minasimurot iti sa bali ang lalaki.
Dalabit a pagarupon na nga awan makaidanon kin Robert. Ang paspasamak tinakaibutaktak iti amin. Iso da ito yan timbagat kan ka bro. Amang ano tinamnamam asang petam. Kat awan mo't gaya man. Dakkel ti panagtal ko kinila ni. Ang amaya kas jay. Saan agapot ha? Rubro bakti saan anasaya at arikrik nam ita. Ngem. Saan nga ta anasaysaya at no kasaritang pay nila ni? Wano awagan ni Flor agayam na. Saan ko man nga mo? Ngam, kasla na upayak. Bro? Ngam, sa bagay. Agpada kami lang. Simuro takmat ka ni Ma'am Hania. Wen. Ngimada sa bali adakkel arason. Saan mo akayat? Nga damadi ama kunanakan ka. Kat maapiktaran ti trabaho ta. Kasla nakarasan mo ti panagtalag ko. Bro? Saan balik kanyak talalaki ah? Nga ba iso? Babae. Oras anatulawan ti dayaw na. Awanan. Wan matkit di ah. Ang kayat ko apon kan. Kantingit-tingan tirik na. How are you, Robert? You look so sad or worried. Ada ka di pari ko? Awan Ma'am Hania. Are you sure? Or ada sakit mo? Awan. Okay. No ada problema, just tell me. Nang runan no may papan work mo, okay? No, awan parikot ko, ma'am. May liwak lang kini mama. Mama or your GF? No, ma'am. Saan? Are you telling the truth? Yes, of course. Okay. Saan ka pilitan? But I have something to tell. When kidawen ken ka. Sapay kuma, tapat kam, Robert. Anya dayta. Can you join me to celebrate my birthday? Mabalin ka, dua anak. Ma'am? Sika agbalin kang runaan sa nga ilik. Anya? I will pitch you up no bigat ije apartment you'll conjay. Mabalin? Kumusta kan Lani iha? Nasaya at matan, ma'am. Bayat nga rod no kasta. Orayan milaangan ti result ti lab test ko. Mabalin kon ti rumuhar, kat ituloy kon ti agagas ije balay. Kasta ka di. Awan, ma'am. Ngam kasapulak ka no ti anay nga inana. Kasta ka di timbaga ti doktor. Awan, ma'am. Iso mangalak pa ilang itilib ko ije school. Awan, mas importante ti salunat. Ngam no, saan kun bilang malasatan? No dahito iti ipatay ko. Masapol nga awatan. Anya, sus, hapay mo tinakasta ti pagbagam iha. Punumat, saan ka di? Saan tayo atangal ti biyag tayo? Kun saan tayo ama supring ti pagayatan ti apo? Lani iha, papigsaan ko matipakinakam mo. Ay kan, gayam. Imawag ka din ni Robert ken ka? Uwan, ma'am. Wah, nasaya at no kasta. Imawag mo't kanya kat naamuak nga dan sa tibasit diyo nagkinawatan. Ma'am? Saan ko akayat nga da saan nyo apagkinawatan? Kan saan ko akayat amariribukan ti anak ko? Tama nga dumaapiktaran ti trabaho na. Nay, apay si ka lang tinawis na, bro. Ngam mo. Wano, dito yung atan opisina ti pagselebraran na. Si ka lang ti awisan na di apartment na. Saan ko ngam mo? Saan kumot nga ro na napagkadkadan? Well, gusto lang mat. Asaan mo nagkadkadan? Tama nga nung masaktan kat maapiktaran ti trabaho ta, bro. Dayta, ti may sa pinanunot ko. Nalakat. Mapan ka. Naimbaglaang apakaililiwagam iti parikot mo kanlani.
Kasla makitkitak amarakrak sa ti karing-karimi. Itunggal may siya. Anya? Saan ko pulos nam namahan ti kasadyay anak mo ak. Ore sino mo't siguro, bro. Ore pa'y kadwana iti trabaho. No pinanunot na kumati pakasak ng ti relasyon nyo, ore si Murot, basta da kumakadwana. Kanti kang runaan. Iti pa'y balay ta daya lalaki. Sana nga po tawan pa nagtalag ko kinilani. Nga madapay nga tama aramidan na. No nagpanggapan daya alalaki, iti dakas. Oh, imbay gayam ti mama ni Robert ditoy. Uwan, Papa. Kat, kumusta mo ti panagsarita yo? Ano kung tinagsaritaan mi? Nang runa, ti saan mi ang nagkinaawatan kin Robert? Kung daway mo kuman, anang ipagakan kwa na ti amin, iha. Imbagak, ngam inaklon ko abasol kumatlaan. Kasi muro takin Rainier, idinto tawan mat relasyon mi. Pilawak mo't kit di dayta. Ngum kasi tinakunak, at da kamatan iti husto nga itad. Aklo nakabidot ko, Papa. Ngam maawatak matkit din ni Robert. Kat, imawag man nga roda ni Robert gan ka. Naudin, day di pa nagsarita mi, Papa. Kasta ka di. Ano? Bayan yun. Andagan ko, ana. No di nagpulusan awaga. O, sana bale. Tani mamaanan ti mangidanon iti nagsaritaan nyo. Kastoy gayam tirigat na. No agin na dayo kayo iti patpat kam. San amaliklikan? Dagiti dumtang aparikot. Pau, bagbagay mo tayo suot mo, bro. Nan? Sus, branded a t-shirt kan maong apans. Dahito iti regalo kanyak ni Hania. Oh, ad-dalakit nga rod ang nagminarte kinataar mo. So. Di nakman pa sa blugan. Oh, pagno mo ti bagbagat kan ka. Ano nga? Sigurado nga ad-ama-in love kan ka ni Ma'am Hania, bro. Ay, sige bayam dita. Ore, kat saan kumot atutupan. Panakisiningad laang na ito eh. Ngam, para kan kwa na kat saan. Oh, anya ti makunam, bro. You're very handsome, Robert. Nagwapo ka. Thank you, Hania. Inusar ko lang matati regalong kanya. Thank you, thank you. Wanya, mapandan? Yes, I'm so excited. Kanagyaman na kiti pa ng pabusoy mo. Iti awis ko. Ang, sorry. Oh, for what? Awan may regalo king kay ti kasangay mo. Don't worry. Sana patay kanyak na material na banag. Dakulan pakaragsakat. Panagdanggay mo kanya kasangay ko, okay? Here we are, Robert. Dahito yung apartment ko. Oh, naglawa kan nagpintas. You like it? Yes, of course. Thank you, thank you. Ang, awan mo't nadanon taas ang ilim. Uy, no, sa bali, sa ngaili ko na kuma. Yeah? Imbagat ka? Sika, very special guest ko. Honey, Don't worry. I know. Naragragsakak no sika lang bisitak. And, just moment, okay? Agpalasak lang, sakbay sa ganak pagsangmanta, okay? oh sige. Di nakpakadanagan. Take your time. Makaamo ni Robert no niya teramidan na. Makit-kita kon. Dakkel talaga ti panaggusto ni Ma'am Hania kan kuha na. Kit amang ano di maalwadan ni Robert. Kit maikursong iti daytoy aguntaway.
Napintas ni Mama niya. Saan agagangay apunesa. Ket makunak ama aglaangan. Ken bulsak ti lalaki adi agrokbab. Ken saan amakayawan ken kuana. What can you see to my attire, Robert? Bagay ko ka di marlan? Nagpintasan. Oh, why look at me like that? You're so beautiful, Hania. Thank you, thank you. And once more, happy birthday. Oh, thank you again. Happy birthday na kasi di mariknak. But sorry. Awan may regalo king ka. Ang, can I kiss you? Iso lang ti may regalo king ka. Can I? Are you sure? Yes. Mabalin? Oh, yes, you may. Okay. Apay at maawatan tiriktak. Agduduma ti mapampanunot ko. Ni Robert. Kumusta nga ta? Nakarasat ka di. Ti panagayat kan panagtalag na kanyo. Gapu iti inaramid ko. Iti ka di apagdarigmat. Kat marakrak dagiti na irot. Akarin karimi. Red wine, Robert. Kaya't ko, danggayan na kumakasangay ko. Yes. No problem, Hania. I'm so happy. Ibilang ko may sangsangayan daytoy kasangay ko. Agpaiso? Yes. Gaputa, kaduwag na isang sangayan lalaki para kanya. Anya. Oh, more wine, Robert? Okay. Okay. Cheers! Yes. Para iti kasangay mo, Hania. Thank you. Ni, inyat orasan. Aging ga ita. Awan pa ilaan ni Robert. Uno, maturog kiti ijayan. Ay, salot. Mapasamak-samat ti pampanunutak. Sa bagay. Makunak anak kapoy launay ni Robert. No awan maaramidan na kanhaneya. You're so sweet, Hania. Makapamauyong ka. Thank you for everything, Robert. San arumpang ang pasamak ka dati amin? No problem. Nagayatan. Sakak panangipaay mo na para panagayat mo. Hania. You're so wonderful, Robert. Sana kagbabawi nang isagot kan ka amin ko. Yes, nakunak. Don't worry. Everything will be alright. Hania. Robert, Hania. Maaglaangan. Ti saan amaguyukoy iti kinapintas mo. Robert, please love me more. Yes, Hania. I love you. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Imo ko maipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. So,
Napasamak ti pampanunutak ang mapasamak kada kayo, bro. Nagbasol akon iti relasyon mi kinilani. Kat, anya ita? San kon anasarkadan tinapig sa asulisog, ngig-ikutan ni Hania, akarayo. Kat, anya tin ako na ni Hania. Kalpasan tinapasamak kada kayo. Saan na kinid daw ti panangitakder mo iti dayaw na? San man? Okay, kano lang keng kuana. Tinapatid narik na nakano ti bara ti arak ko. Oh, anyan? Kat di na nailingad tirik na na. Agayat kano kanyak. Kat ti pagtanakak. Kasanon no. Agbunga tinapasamak. Sos, dayitan. Kasano pa iti karik kinilani. Agat atapak keng kuana. Ngam siyak mati si babasolan. Kasta lang ti biyag, bro. Talagang adalat takari amarakrak ako nada. Siya kuntisan anak katungpal iti karik kanilani. Talaga kasta, bro. Adan tupay agsisi ng agasawa. Nga uray ing grande pa iti kasarda. Kumusta ka, Matan? Saan ko nga mo, pre? Pas na, kumapkapsutak matlata. Kasano nga roday tan? Anya ti ko na ni Uncle. Agipila ako ni ti resignation ko. Mapan kami ni ti Amerika. Anya? Madamangas asikaswan ni Papa ti kasapulan mi ngagpa-Amerika. Uwin nas ka na maagasan ka. Isu ngamin ti rekomendasyon ti doktor. Ngam ni, umadayo ka una yan. Kumusta kayo Matan ka ni Robert? Saan pa'y ngay mawag? Nabayagan day di na udi ay awag na. Kasta ka di. Ngam no saan ko amauray? Siyakton ti umawag. Katagpakada akon kan kuana. Kan ibagak nagsina kami. Tasan ko nga amo. No si bibiyagak pa'y ngagsubli. Anya ka din di kasta asasawam. Hay, sumkarak dita. Ani taramidek, bro. Katanya ko ma, bro. Sang mamlatan no anya ti mapasamak. No maasawam ni Ma'am Hania. Nanamayon ti biyag mo. Ang sana kinabak ng tikal-kalik ako makitibiyag. Ngam di. Naragsak a pamilya. Ano bagkat itayat. Ngam amom, bro. No maminsan, mamati akiti ko na agasat. Adana ito ding adana. Halasatan tunggal may sakada tayo. Kahit masawan. Na ititigasat ko. Ti pagbanagan ti karing-karimi kanlani. Uwan, bro. Kan, anya ti amom. No nailawan matan itipada na amanursuro ni Lani. Saan ko nga mo? Oh, kat, kumusta matan ni Lani? Tinawagam ka din? Saan pa'y? Yung planok nga wagan. Awagam Kumusta Papay nga taadyak manin makontak. Mangan no. Sorry bro, ngam narigat agip ipapanlatan. Bro, dawag ko. Nila ni. O sige, song batam. Kat panawan ka pa Hello? Agyaman na, tanakuntak ka. Napatagtiba ka. Kumusta ka na? Sa anak nga okay. Iso nga, agpakadaakan kan. Kan maudi da ito yan ay awag ko. Anya? Lipatan nakmata. Tasaan ko nga amo. No si bibiyagak tupay ngagsubli. Lani? Mapan kami kan papay di Amerika. Awatan da kumatinagpanagan ti amin. Pangasim. Saan kang sarita iti kasta? Nalapit. Dahil tinay kari agasan ta. Wino pagbanagan ti ayan-ayan ta, Robert. Ngam. Sige, Robert. Kastan. Goodbye. Mabit lang, Lani.
Mabit. Initip na na. Anya nga tan tinapasamak kinilani. Hello, Robert. Nakawag ka man? At talang kahit ko apan kan ka, may papan kinilani. Ah, di ka di kasasaad ti salunat na? Wan, Iti naode apan nagsarita mi, ijay abroad nga paagas. grabe kayang di sakit na. Ay, saan tayo nga mo? Ngam iti palagaya magan-adal kami iti college. Adan kas dya marikrik na na, di na lain kas kaso. Andi amot din. Nung sa bagay, at tayo di dagiti ka nito, akalata maulaw. Ngam po na napanog na lang siguro, kadi na yung kaskaso. Ay, day tatirigat na no saan tayo nga ikaskaso ti sagubanin tayo aya. Kasanong nga ron, napanda ka din. Kasta ti amok, itan sa ti flight da. Kasta ka di. Oh, saan kayo ka din nakapagsarita? Nagsarita kami. Ngam binaswas ng ti relasyon mi. Anya? Tapno saan ang kano masakitan. No saanan ang makasubli as ipipiyag. Oh, kasta timbaganakan ka? Ay, unay mo ta, nilani? Inted na tiwayo-hayak. Kat mabaling ko kanon di sumapuli di sapali. Ngam awan kas na panggap ko. Ay, apay kasti tinagbanagan ti relasyon nyo. Wan nga ron. Tirigat na. Agid na tayo kami. Day talaang. Kat, anya nga ti plano mitan. Awan may bagag. Tagid na tayo kami man. Iso nga awan maramidak. Nang runa kat napanda ni Amerika. Ay, ala. Anya nga rod. Talaga, kasta, Robert. Anya tinamam ka ni Flor? Dalani. Hmm. Napanda ka na di Amerika. Ijay ang maipaagas. Grabe nga ro ti sakit na ah. Iso awin naswas ng relasyon mi. Nasakit nga angaw dayta bro. Wan nga ro, Jake. Sana bale. Adamat niya niya itan itibiyag mo. Anya. Oh, saan ka di apod no ti konak bro? Nagasat ka kit di. Tadapay sa bale amang ipatpatagkan ka. San ko nga mo? Nga, sana basta malipatak nila. Napanayok mo? So worried ka, Robert? Something wrong? Or do you have a problem? Awan, haniya. Siya ka di parikot mo? Nang runa no, masunutan na pasamak ka data? Sana, no? No problem, Robert. Saan ko paitakderken ka si Kugko? Anya. San ka kadingagang angawlahan? Yes. Remember? Nag-leave at 2 weeks. Una. Basta wakarad. Kunak no adan kinaguram. No. Kaya't ko lang penken marikrik na. And I'm pregnant. Kasano na? Kas na ko na. Saan ka pilitin mangitakder ti daytoy? Nuawan pa nagayat mo kanya. Okay. Saan ko akaya ti masider ti konsensya na? Kan panagkunak. Saan ka anarigat ngayatan? What do you mean? Ano kayat mo sa wind, Robert? Kaadwan kada kami a Filipino. Saan mi abas sa talikudan? Nadda na sigugan mi. Kayat mo sa wind? Takdirak dayta, haniya. Oh, really? Saan ko akayat a maibabain ka? Kasanun kayan ayat mo na bati sa Pilipinas? Aday bagaking ka. Adda nga minsan anasayat anapasama kiti nagbaitan mi iti kalabas. Kat adda ita ya Amerika ngagpaagas. Anya? Dayta tinapasamak. Nasakit man tinagbanagan ti anet mi. Awan maaramidak no di mga klon. Oh, so piti matan ti kayan ayat mo. No pa'y kasta.
Ikararag ko malasatan na kumati sakit na. No impanda sa bali pagilyan apagasan, kaya't nakadisawan, nadagsan. Mabalin. Posible a leukemia ti sakit na. Kanser iti dara. Oh, how pity. Ang, ikasar na? Adinak mat ay ayatan, kasta ka di? Kas na kunak. San ka narikat ngayatan, haniya. Kang doon ti amin. San ko akayat ngagpas ngay kabalasang. Thank you so much, Robert. Ngamkas na ibagaken ka? Saan ka pilitin no agdwa-dwa ka? Anya nga ti aramido mita, bro. Kasarita mi kan haniya ti general manager ti kumpanya ngayon tayo. Mangalak iti emergency leave ko. Kasta ka di? Alag na giti kasapulan a papilis. When no requirements. Tapno makapagkasar kami. Kat nila ni, namimpinsan ka din alipatang? Nasakit tinagtungpalan ti relasyon mi. Narakrak a namin pinsan ti karit tunggal maysa. Nang doon na kanya ka. San ko anatong pala? Bro, saan mo nababalawin ti bagim? Nalabit. Talaga na ito ding agpatinggalang iti kari ti amin. Ngam, saan na saya tinagtungpalan na? San ko nga mo, Jake? Ngam natural. At dalatapan nakakonsensya. Oh, Robert, anak, kumusta ka dito? Nasayat, mama. At alang basit nagpali na parikot. Nasolbar mo't langan. Oh, kasta ka di. Aywan gayam. Aday padamag ko kan ka. Kat saan ka kumaamakmakla? Anya da ita, mama. Inyawag kanyak ti papa ni Lani. Tiyan niya. Awanan ni Lani. Anya. Kat sigun kini Mr. Carrion. Tilangan da po ni Lani ti isang pat. Diyos ko. Nagkomplikasyon ti sakit na. Malaksi di iti leukemia nga stage 4 kanon. At dapay parikot na asabali. Ang payakas to itinagbanagan di amin, mama. Hengam, relax ka lang. Masapul nga awatem ti amin anak. Asaan kayo nga agkatuluyan kan Lani. Nga agbanag nga ubaw ti arapapyo kan karing-kari. Anya di ko na mabad news, bro. Ay, nigayam tita jay nakasaritam. Ni Lani, bro. Awanan. Anya? Anya ti, kahit mo asawan. Natayan. Anya? Ikanulangan da po na, di isang pagda. Diyos ko. Pulos ajak namnaman. Akas to'y ti pagbanakan ti amin. Makipagliknaak, Robert. San kong hilibak? Inahet ko ni Lani. Ado ti arapap mi. Ngam apay akas to'y tinagbanakan ti amin. Maybe. Ada sa bali plano ti Diyos para kan kuana. Sana bali, honey. Ada dito'y mang comfort kin ka. Don't worry. Agyaman na kaniya. Pudno na misteryo biyang. Ado dagiti pasamak titay namnamaan. Saan ka ti? Anya ti parikot na kan lahat isasampot mo. Pinagawid na ka kadi. Saan, mama? Nagpakada. Emergency leave. Apay, gapo ka di kinlani. Saan mat? Awan pa'y, saan na payasin mangpal? Kasimot ni Lani, mama. Ay, sigod gaya man nga da marikrik nana. Idi pa'y nga dan narikrik na na. Ngam ko na nga awan anyaman na.
Uwan nga rod. Katanya nga rod ti kalat ang nagawidan. Saan ka dang himpagak nga dabasit parikot ko? Ngam nasolbaren? Uwan, ay nga man niya day chay. Ada na gusto kanya kahapon isa kadwami iti kumpanya. Ukat, Saan ko nalabanan di kayaw ti sulisog? Kataginawan. anya? Nupay di nakmat inobliga ang mga kasarkan ko na. Saklatan tinagdisnoda. Iho, Tangi kas di mo tinagbanagan nila ni. Kan sakbay ang nagpa-Amerika. Winaswas nan ti relasyon mi. Ada ka rin wano promise da iti tunggal may sa mamaniya. Ngam, kasta mo tinapasama kiti kalabas. Kasta? So pity, nagbanagan na yan ayata. Wan nga rod, mama. Actually, sakbay ti kadot na pasamak. Wano relasyon nyo. Nagparikutan ni Robert. I understand. Imbagag kan ko na, di nagpagdanagan. Nagayatak na pasama kada kami. Naragsakan naklang. Ay ayatak ni Robert. Ma'am, Ngamawan rumbang pagdanagan. Pagbabawian Robert. Siyak mga gasugat puso na. Mangpunas ladingit na. Nagbanagan ayan ayat da kayan ayat na. panagkunak, ma'am. Saan ang narigat nga aklo na tinagbanagan ti karin karida? Tada ka ang mga agas. Mangpunas iti dayta. Yes. Nabudno a kagayat. Kunak, sana ko nagayat manipod lino kunak kayan ayat ko. Ngam, saan ko natungpal dayta nakari? Langro na amok Robert. Ma'am, Di pa lang. Nagayat akong kantwa na nalimad. Awanan parikot, hani. Kompletong dagiti requirements tapno makapagkasaltan. Thank you so much, Robert. Kas itinakunaking ka. Saan ka narigat asursuruan ngayon? I'm so happy, Robert. Napayak imo na ngayat. Ngam, naragsakak maikadwa kung taway. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adan napidot yung nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam. mabalin nga aglakwak iti droga. Saan ak tong agusar? Makitan to Numaramanam. Sigurado asap sa pulim ton. Sorry. Ngam, saan kung to agandatan ti agusar iti may parit a droga? Ngore aglakwak. Makitan to. No anya timbagak pare. Aramidak. Uwan, makitan to. Wan. Wan. Gawid akon. Sige. Uraim na ti awag ko, ha? Naadamanan i-deliver ta. Anya man hindi ti akwarta ron. Nangalaam kan nagdakalagatan. Saan ka kuman ngagdamag? Siyempre, birok ko. Saan nakman nakanayo na si Taro na kasta? Agyaman ka, tadalat ta mayawat ko, sumangpitak pa'y. Anya, ikayat mo asawan. Nadayawat ko, awatom latan. Di mo laam mo, na anya tirik na. Kasta unay dandanag, winubutang ko. Anya ko matipagbutngam? Kasanon, nabangkay kan nga itulod da. Wino madamag kulaangan nga da kan iti pagbaludan. Anya dagita nga ibagbagang. Agyaman ka kitdi, ta saanan akas edi ti kinarigat tayo. Uwan, saan tayo nga grigat?
Ngam si bibiyag kapaylaang na itapwakan ija impyerno ti kararwam. Nakadulakit din. Kasi tinakunak. Agyaman kakit di, tasaan kan ang makurkurangan. Ti among ka di, kat naradsaka kiti dayta. Kat, anong rod ko ma? Amok, no anya ti katukad dayta. Ti biyag mo. Ay na, sumardeng ka man. No adda kayang mangdamdamag kanyak. Malaksit kan Brendo. Ibagam nga wanak. Anya? Ang palom latan ti bagbagak. Iturog ko man. Ang mga no adaawag ni Brendo. Kat, adamanan illegal ang aramidan nyo? Saan man akas tatisang kaibagam? Makaumakan, Blessy. Aramidak da ito'y tapat-pat ganda ka. Saan mi akayat amapukaw da ka? Kanayon mo nga ibaga dayta. Kaslapay kit di, kay kayat mo amapukaw akon. Anya? Ay na Ronald, saan ka makaaw-awat? Nasaya ata saan na kanay na rumor ni Ronald. Wala na. Taisarding da kanupay lang di trabaho da. Ay kat bareng na makapampanunot mo't laang. Adan sa manan sa bali anas trakta. Pag kunamot iti dayta. Ay sus apo, kat kunamot asaan unay na rumrumuar. Idi sumangpat. Adaman na ninyawat na kanya kanawadwad a kwarta nanang. Anya. Katamuklatan. Nagtaod day day itinarog kita wagas. Ay, anya man nga tanti na sumukda. San ko nga mo nanak? Maamwag to matlaan. Ay, apo aya, anya daytan na sumsumok ti asawam. Uwan nga rod nanang. Ti pagdanagak. Amangan na may ramraman kayo. Day ti may sa pagdanagak nanang. Amagan no da mapagura da, kat da kayo ti balsinta. Day ti nasaokan ko na iti naminsan. Awan ka no ti pakairamramanan mi. Ay, may baga na nga rod aya. Anya nga rod. Di mo't ngamin makapagpanunuto ni tinasayaan. Ano wag tumun tagitin intad na kanyak a kwarta. No nabalog tumatan, when no natayan. Agranata mo't gayam dito'y sentro, abalayan. Wen nga rod apalayan. Ket, kumusta dagiti ubeng, dagiti agasawa? Ay, kasjay lata ah. Madandanagan lata ni Blessy. Ni Ronald, kanayon kadipay laeng arumwar. Manmano kanumutan. Ngam adan sa bali na sumok da. Anya, Ay, insardeng dan sa agpaiso ti agkarnap. Ngam, adat sa kadabanan sa bali at trabaho da. Kasana nasayaat. nay, kasano anaamuan nyo dayta? Iti na minsan ay alati ko ti balay da. Nasao kanyak ni Blessy, ngay nyawatan kanon ni Ronald iti dakkel agatan. Nay, anyaman nga rudon tinasumok na. Saan kanumot nga mo ni Blessy? Tano agdamag, ungtan kanumot ni Ronald. Ay, anya nga tati aramiden ayatap no sumardagan. Urayin na nga tapay nga adada kasama pasamak ken kuana. Agsaga na ka, Ronald, Adda awag ni Mr. si kanya. Adda ka no big time mabayar tayo. Ken adda kontak ko, bro. May isa nga owner ti duwa aklam iti syudad. Kasta? Agsaga na ka lang, Tadagasin ka dita. Kita ka di? Uyan, kasi nabata ni Mr. C. Sino ko matibayan? Saan namot na ibaga kanyak? Ang mga numang limlim mo at kamang tilintag. Saan? Ado nga ti kasta. Agpamarangda bayar. Nung pulis damat kayam. Ronald, kabisado ni Mr. C dagiti laklakwan na. Saan to ang mapasamak dahi ta pagdandanagam? Sige, sapay lang kumain. Sige, dito lang. Awan bro, urayan ka. Okay, bye. Bye. Big time dealer ni Mr. C apan nakabos mi. Nunawadwad ti maila ko mi.
Dakkel man nga ruden ti bingay mi ken Ronald. Nakarubuat ka na. Kunak na awan pa panamita. Tiya mo kakit awan. Nga may mawag ni Brendo. Ada ka no kasi narak mi tao. Dayjay abarkadam tinangisungsungken ka itintakas nga arami. Sasawang manan ako na. Saan mo abyangan pa iter aramidan mi? Kahit agbayag kayo iti papanan nyo. Naskan ka di pa adamagam dayta? Ang mga numadandanagan at tumanin amarabian ka. Saan ka di nga imbagagkan ka? Nga awan rumbang apagdanagam? Ken awan rumbang apagdanagam? Urikat amok adakalan ti urnong ta. Takas makitag. Awan mat ti aduunay apaggasgastusam. Ni, papanandamanan. Saan ko nga mo? Agdwa-dwaak. Adalakit di ba ng sabali ang nasumog ta? Ay, kaano nga tama kaamiris ti asawam. Awan sa nanan. Tawan matdanggan na asao. Uray nga rod ni abalayan, nakunana na umamot na namang bagbaga. Asino ko mamot, isa na mauma. Tidakas, no urayan na pa'y amadidigra sa agnakam. Naimbaga, no dantupay kuntaway ng babawi. Kasanon awanan. Ay, daytanda. Ang sapay na kuma. Tama kapag panunod tumatla ang nana. Kasi tinakunayon. Urayan na pa'y siguro nga tapakadidigraan. Sa makapanunod, itinasayaan. At datan dito yung sentro ti syudad, Ronald. Iti first class restaurant ti pagsisinarakan tayo. Ni, apeng iti publiko a lugar. Ijay lang ti pagsasaritaan tayo. Ngim ijay itong beach resort ni Mr. City pangyawatan na iti epektos. Sige. Kunak no iti public place ti pangyawatan na iti pictus. Naanad ni Mr. C. Pards. Nasayat nga rod no kasta. Ken amom kadian na pigsa ti kapet na iti may saan nga atong opisyal. Opisyal ti gobyerno, wano opisyal ti pulis. Yakam mo. Basta na nga atong opisyal. Saklatan ti agmaneho. Tamas kabisadok ti pangideliveran ta iti epektos, Ronald. Sige, sige. Nga makalibtak ka, mga namabudol ta. Ni, anya ti kahit mo asawan. At nakalukuan ti daduma. No nabayadan dan ti epektos. Agawon damat lang timbayad da. Wan, ada kasta adamag. Mabalita ko mamati agpakadwa ka dagiti tao ni Mr. C. Ayam sahanan. Isupay ti bingay da. Anong bro, mas safety tamot no ada kadwata. No problem, bro. At dapaltog ta. Sa bagay matkit diya. Aday ta. Asidagtan iti pagsisinarakan tayo iti buyer. Dakkel tinabingay mi kan Brendo. Easy money. Saanan nga agregat. Dumagasak langan iti grocery. Ta siya kun ti ag grocery. Ken dumagasak maten iti appliances center. Ta saklatan ti aggatang kadagiti kasapulan iti balay. Ta saan ko uray amapan aggatang ni Blessy. Numabalin. Saan akayat agastusan dagiti awat ko ken kuan a kwarta? Kalukwan. Masapol apadasan met ti pamilyak ti biyag a naging awa. Tasipod pa'y, rigat latan tinagpasaran mi. Gapu iti kinarigat ti biyag.
Amok pa yan, nanang. Madamat si Maro na nagsardan ka. Lugan mo ti asawam. Ano ti kaya tasawan ti delivery ban ti may isang appliances center? Saya ato nyo kung mga disag data rep. Kung data dakka na TV, ha? Nagkatang ti asawam ka dagiti alikaman diyaw. Saan na kami na mauray ng aggatang kadagita, nana? Saan kadagita ti makaparagsak kanya? Nagruna, no amok tupay matlaang at inaigatang kat nagtaod iti narugit awagas. Saan ka kadi amaragsakan? Ada pagbuyaan dagiti anak mo. Tadikat kakaasi da idi amakibuy-buya iti karuba. Eri ka pandapay ida iti tawa apag sirsiri panda. Maragsakan ako malaunay. No amok ang nagtaod iti nadalos awagas tinaigatang kadagita. Ay na, Blessy. Nagadulakit din. No amom la kuma. Nga agkikinisiim dagiti karuba. Oh, bibiyang da kuma. Isuda ayat yung mangmangtad iti pagbiag mo. Maikanda ka aya iti apoy mo dagita. Apal dalaang dagita. Manmano kalaang ngamin nga adda dito eh. Nang runa iti aldaw. Kan saan mo amalablabsan idang agoom mo. Ada tayo ti pagsasaritaan da. Saan mo nga ikaskaso ida? Kanrum bang amaragsakan ka? Tasanan akas idi ti kinarigat ti biag tayo kunak manen. Saan ko nga mo? Ngam sikat ti pagdandanaga. Sikat ti kang runaan kada kami. Saan kiti ati kunam anagin awa abiyag. Akatukan mat ti biag mo. Uray anya apagbirukan. Narisgulat ta. Kat, anya manan ti rakit yo kan Brendo. Nanamnam ay manen ita. Kan saan mo na delikado? Anya dita? Ahente. Ahente nga. No ahente. Kasi kadakal ti awat mo kanyak. Siyempre. Dakkal ti komisyon mi no big time ti buyer mi. Anya ayate ilakla ko yo. Ahente iti agas. Oh, anya pa iti kahit mo amaamuan. Ado ti klase ti agas. Apakairamahanan ti may parit at droga. Anya? Ay na, anya lakit din to'y asawak aya. Umay ka man kit di. May iliwak kan ka. Anya? Kastangot ni bakat ko idi. Nabidiyag bayag kan magatang na amin na kayat na. Awanan masasauna. Barang ano, kastantong agpay so parts. Uwen pards. Bayam lang dita. Aywan gayam. Kaano man nga da idil tayo? Urayan talang ti awag ni Mr. C. Ken uraya ti awag kanyak ni Mr. Pagulayan nga akin ko kwa itiddo adadakkel aklaba kunak. Oh, sige, sige. Ado ngamin ti parokyano da big time businessman ken celebrity. Kasta ka di? Wen. Good client dagijay. Awan ko man sa pulot na ana. Nasaliwanwanan ti biyag mi. Gaputapok tinagtaunan amin dagito eh. Kabaliktante marikrik na. Danak kan butang nana. Anak ko. Ngamin, katukad ti panagres ko ti biyag ti asawag da ito'y akin na ginawa nga ibagbagana. Ay, day talaang Anya ti sir-serbi dagito'y konakmanen. Nung ni matronag ti mapukaw mi nanang. Makita kat narigatan ang mabawing ti asawam itinasurot na adalan. Namimpinsadan sa bali tinaturong da. Agturungan iti gayong-gayong. Day talagunay ti pagladlading itaknan. Ay ayat ag ni Rona. Mapukaw kun sa amat laang. Tisan nga umno apanawan. Awan sa bali ang mabalin tayong aramidan kadabalayan no diti agkararag. Ikararagan tayo lahagan parang na makapanunot iti nasayaat. Uwan nana. Husto kayo. Day talaang ti maudi ama aramidan tayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe kan ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Makapaladingit a kinapudlaw. Ba nag-apulos ajak namnamaan a pagtungpalan ti amin a balayan. Husto ka, abalayan. Nasingput mo't idi ni Ronald. Awan makunakan kwa na. Ken, amo ka napatag unay ti pamilyana. Wen, saan agapota siyak ti ama ni Ronald? Ang impudno tanako na mabalayan. Awan makunak iti anak ko. Naanos ken awanan bisyo. Kasta tinadlaw ko, bayat ti panagayan ayat da idi ni Blessy. Mas daawak langan, takadagiti na palabas, inot ang nagbaliw. Aging ka nasumok na day tadakas nga aramid. Nagbalin a biktima tinapalabas ni Ronald. Kinarigat ang nagpasaran na. Rigat alinakam ti pamilya na itinapalabas. Nga isumat tinangidoron kenkwa na ang nagaramid iti dakas. Ano sa dino, ketlaklak amon itan ti pamilya na ti makunaan na ginawa a panagbiag. Wan, makuna na ginawan ti biyag ta. Ngam ti dakas. Kasi tinakuna ni Blessy. Nagtaod mo't nga rot iti dakas sa wagas. Iso asaan na maragsaakan ti anak ko. Uwag, tasaan akas kadagiti daduma, a Diyos dati pirak. Kung naisam dagiti dadumay ti na materyalan na panag. Dahil tamot ti dayawag ken bless a balayan. Nanak man di anak mo. No sabali lang ata, isuda pa'y ati mangdurog iti asawa da nga agaramid iti dakas. Ay, wala. Anda kasta abalayan. Suda pa'y talaga ati mangdurog iti asawa da, nga garamit iti dakas. Basta dakkel ti mayawat da kwarta. Iso ama ko na nga awanan sa pulan da ita. Kompleto dan iti alikamen. Saan dan hagpesin. Nanamay dan. Mapadasan dan tinaginawa abiyag. Saan akas ide, nga uray kasano ti panagagawa ni Ronald. Rigat lata ti adda a panagbiagda. Kat dayta nga ro tinangidoron kan ko ana, anak baliw ti taray ti biyag na. Kagamahan yan. Ti saludsod ita. Panyamot nga ta ti agur-uray agasat na. Gapo iti agda mga aramid na. Dayta ati sa lunsod. Nga may salang ti sumbat dayta. Agpulo. Dakas ti pagtungpalan da iti masungad nga altaw abalayan. Kamusta katwam si Kaplendo? Ni Ronald ti kaya asawan, Mr. C? Para ko na at mapagtal ka matlang. What boss? Saan kayo ngagdanag ken Ronald? Tanabayag maten ngagkadwa kami. Sa ngalod lombag ang tladwa siyak. Nasaya to kasta. Ada plano kan para. Oh, anya mo deta plano yo, Mr. C? At kasupukan ka dapat no na globo. Anya ti aramidin yo? Pasulwak aktit na eh. Oh, kasta ka di? War, eso pagdala balak nakal kata siya mo. Napintas, boss. Wan, eso kaya tiyak kasalita. Mabalin, boss. Apan kayo les house. Olan ka si Jai. Awen, boss. Kaano ka di? Etan, untakam. Oma kayo eday. Apay sa kanak mayroon kan mapolotan. Sige, boss. Awagak na rin ni Ronald. Sige, ulayan kayo sa Jai. Ronald, naimbag ka na awagan ka, Pards. Apay ka ti parts. Ada ka di manan i-deliver ta siya po? Awan pa'y, ngam kayat ni Mr. si akaduan ka amapan iti resort na. Apay ka no? Adda ka no napatag na ibaganakin ka, Pards. Ita ka di? Wun, dagasin ka ditan. Sige. Agsukatak lang. Sige, Pards, bye. Nasaya at mat na panonot ni Mr. Sirigas Jai.
ti pagsuluan na ni Ronald. Papanan nyo kadimanan kan Brendo. Dagasunak ni Brendo. Papayaban na kami ni Mr. C. Mr. C? Wen, Sino? Mr. C? ti boss mi. Amin la damdamagam. Iso ti boss sa pangalalaan mi kadagiti ilakla kumi at droga. Ay, iso dayta ni Brendo. Sige, mapanak pa eh. Sige, aganad kayo. Ay, sa di naman nga itong tipapananda. Saan akong ngagtalag no kadwa na tayo chay, Brento? Din sa amat Ronald, jay dinagas da. Wan nga nang, dinagasmanan ni Brendo. Matanda ka naman ang itibalay ti Busta. Busta, ikait mo asawa na trabaho ni Ronald. Bang opisinan. Saan ko nga mo, nanang? Nuubos na ko nam. Adang arot amo naan. May isang empleyado. Saan ko nga mo, nanang? Ang sa bahli ti pagawatak. Anya dita? Sa bahli ti atapag, iti droga ng ibagbagana. Druga. Saan ka din agas ti kaita sa unday ta? Uy, may parit nga agas, nanang. Shabu. Anya? Painom ka, Ronald. Agsalita tapay. Wen, boss. Ayan pala na Brendo kan kakadwayo inom. Awan parikot, boss. At datad ko kan katlabaho. Si kalang agtignay. Boss? Medyo dakal kata datoy. Ako 2 milyon. Anya? Si kakayat siyak mangiti label. Siyak lang, boss. Ha, Juan. Awan pagdarakan si ka. Matalag tao na jay. Sige, boss. Takalitan siyak tangdan si ka. Kan sarambot na plendo kan kakadwayo datoy. No agdamagdakan ka. Awan pangibagbagaan si ka. Ibaga matalang nang ibaunan siyak ka. Wen, boss. Wen. Entong bekat. Agsabat tayo awag ko king kalokal. Hindi ito yawat ko epektos, ha? Areglado, boss. Nalawag ka timot lang amin yung pagkaking ka. Kan laglagi pan si katulang. Ato na mo si ka may papang globo. San ka basta makalapsot. Nya. Ngamsan si katanag. Nulakit dawan paglapsingan si ka. Pumaknang si ka ditoy, Lonald. Pasensya ka na, Ronald. Sikang tinagmaneho, tani. Ulaw ako. No problem, pare. Well, gayang. Anya ka diti imbagan ni boss kan ka. Awan matkit eh. May papanlang iti trabaho tayo. Tinamag na lang kanyak no kasano kapudnok iti trabaho. Anya mati imbagam. Imbagat kan kwa na nga da pamilyak. Kit kasapulak ti trabaho. Day tala eh? Uwan parts. Basta saya atag kano lang ti trabaho. Awan parikot. Ada ka matan na kay. Wan. Nakainom kan samat. Wan, basit laang. Ni Brendo Sana na nakamaneho. Iswasyak lang ang tinag-drive. Ganin tulad ko di balayda. Idasaran ka? Nagpulutan kami matkit di ta nagpaparty iti kalding ni boss. Di, agita sarat, tamangan tado ha. Sige. Sige. Kat dagiti anak mo. Pinaturog ko idan, ita inalpas da binuya di karton apabuya. Tad apay klase na inton biga. Sige, alaman nga rod. Agidasar ka. Tamangan taadwa.
Naimas ang iturog ni Ronnie. Natal na ti panunod ko. No, ada iti sidong mi ni Ronald. Ngam no rimuaran. Agarin kanyak ibutang. Kasla makikitag. Abang kayon asumangpan. Wenong may padamag anapalutan. Awan magkititim ako na. No panangipatag kanya iti pagsasalitaan. Takas iti ko na. Saan na kaya't nga agrigat kami pa? Isong aramitan na dito. Saan ako sta? Diyos ko. Ikamak ko dito'y kadakayo. Lawlawagan niyo ko pa. Ti panunot ti asawa. Adto inti kapem kan mamigat kan. Lagi ti ubing. Naimas pailaan ti turog da. Madamdaman to na manganda. Manganta nga ro din. Wen, Rumarak gayam. Saan nagbayag. Adala ang pagsaritaan mo ka ni boss. iso agad nagkakumaa ka na yun. Wen, kasta mater aramitak kat. Ulitak, Ronald. Awan ka-is-is kan amin nga aramidam. No at tatakas amapasamak kan ka. Saan nga mo ni Blessy? No anya dahi pag nakita. Uray ni Brendo. Kanda kiti kakadwami. Dua kami langkin ni boss. Ngam, apay nga tanga inlimod ni boss kada kiti kakadwak detoy. Anya ti kayat na asawan. Wenno kayat na amapasamak. Hello, boss. Nat. Kamusta pag na si ka? Arigladon, boss. Mapana ko ni tinagtulagan tayo pagkitaan tayo. Akot, Sige, ulayan siya si Katyay. Un, boss. Mapagdam naman talaga si Kalunat. Saan kumot akayat ang madadalti pa nagtalakyo kanyak, boss? Sige. Ay, Bye. Oh, mapana ko na. Sigurado adakkel titad na kanyak. Tadakkel agatad ti balor tin deliver ko. Bukbukudam sa amat yung tagtigtig na, Ronald. Oh, anya bukbukodan nga ibagbagang Brendo. Saan ka naglibak? Adda nang ibaunan kan ka ni Mr. C. Pudno, ngamawan pa kayo naigan iti trabaho tayo. Oh? Nga ta? Saan ka kadi mamati kanyak? Ronald, saan ka nga agbidot ang mga underground kanyak, ha? Saan nakpengam mo? Oh, di agdamag ka kan ni boss. Tapno mapnag ka. No saan ka mamati kanyak? Saanin anasken? Saan ko ang magustuhan ti panagduado ang kanyak, Brendo? Pagbalbalin ng nak amang lilipot akadwa. Tumangsit kan sa amat yan, Pards. Saan? Ngam ibagbagak lang tiriknak. Laglagi pa, Ronald. Adun kinaitulong ko ken ka. Di na kumamot ulagan. Anya ti napasamak. Sipod si mangbat ka. Nakaululimag ka. Awan. Awan na niya man na dito eh. Sigurado ka? Wen. Dito eh. Idulin mo dito a clutch bag. Inayon mo kadagiti pinaidulin ko kan ka.
Kwarta manan? Ingay ko. Anya ti kaya ta sa wanda ito eh. Sinublihan ka di manan ti sigod at trabaho. Insardeng min ti karnaping. Kat, anya man nga rudan tinastrak mo. Drug dealer ko nakmet. Dealer, iti may parit at droga. Wan. Saan ko mga ibaga na ito'y kada kayo, tatang? Diyos ko, nakarkaro man matati na sumok ti anak yun. Ay, kanya ka din at talaga ti simsimrag iti panunot ni Ronald. Saan ko nga mo, tatang? Talaga nagpakadakas sa ti asawa. Bayam, taumayak to ijay takasaritak tuman. Ay, anya nga talaga ti plano na itibiyag na aya. Amo tayo man, anaingat ita titurahin kontra kadagiti kastang aramin. Gaputa ado ti dadaulin na abiyag, nang runa kadagiti agtutubo. Saan ko nga mo na anya ti aramida kong tatang? Anya ba dagiti sumaruno ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy ti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo, at tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Anya, tikaw na ba na? Saan man na nasimbang puti asawa mo ti Rabi eh? Wala na. Madanaga na. Anya kami na yati trabaho di asawa mo. Dealer ka no kadagiti luglugan, nanang. Aglakla ko itilugan. Wan, isuan, nasukan-sukat tilugan na. Kasano da ita? Anda na kay baga kanyak nga, agkarkarnap ta itilugan. Anya? Wala na. Ay delikado da ita. No, palutputag kat awan mataklunan na. Sao kanula ang nagiti labid da ita. Ay, kita anak ko. Ay, delikado ti biyag yun no kasta. Kasanaw no maduktalan dagiti pulis. Uno maranaan kit di dagiti panakabagit lintag katiliwin da ita. Day na ti pagdanahan ka. Eh, sus no mapatay kat matiliw da. Eh, kasanon to pa ti biyag yaw. Ni Ronald, nabartek laki ti manang. Blessy! Lukatan man tiri daw! Kunakon kat. Blessy! Hindi mo pa ilalukatan tiri daw, rakraka kon! Una yun ti asawa kaya. Salbag. Nagbeb kalakit din namang ilukot iti rito kaya. No adamang sapol kanyak, ibagam nga awanak. Ha? Oh, atoy. Idulin mo tapno adagastusin yung agina, no awanak. Ha? Nagadun na ti akwarta. Dakkel agatad day ta. Idulin mo ti daduma. Nangalaami ti dayto eh. Saan mo adamagan pa'y? Sige, maturugag. Kung mapan ka makitinda. Nangalaan nga ta ni Ronald, iti daytoy akwarta. Simbang pet gaya man ti asawa. O nanang, makitinda ak labi eh. Ayan na nga raw. Nakaturog. Ay, kasta ka day. Nanang, no adda ka no mangsapol kan kwa na. Saan tayo nga ibagbaga asimbang pet wino adda dito'y balay. Aniya? Sige nanang, mapanak pa'y.
magpat ka din ti asawa, Blise. Wan tatang, aday jay balay. Ay, kasaritak la ko ba? Ti anak ko ta adamadi amadamdamag ko maipapankan ko ana. Aday jay balay tatang, nakaturog. Mapanak man nga ron ijay balayo, takasaritak. Anya nga miti ko na yung madamdamag yung may papankan ko anan tatang. Paipapan iti trabaho na Ha? Masapol nga isardeng nan. Sakbay nga adadakas ama pasamak ken kuana. Madaanon ka met gayam ditoy, abalayan. Ay, word, abalayan. Nagsabat kami ken Blise ket mapan ka makitsinda. Word, binilin ti asawa na. Mapan ka no makitsinda. Ayan nga rod ni Ronald. Nakaturog. Kaya't ko ang makasarita ti anak ko. Saan ko ang magustuhan dagiti madamdamag ko maipapankin ko na? Kasta ka di abalayan. Saan ko ang pinadakkel nga agbalin adakas? Ay, abalayan. Saan ko pulos namnamaan? Anasumok na tikas day nga aramid. Ay, ore siya ka. At damot dagiti alimadamad ko may papankan ko na. Awan na saya at apagbanagan na. No itultuloy na tikas day. Kanupod no nga aramid na. Ay, husto ka dita, abalayan. Dua, ti mabalin ang mapasamak. Matiliw dagiti pulis, ken mabalod. Wenno, Campo Santo ti pagtungpalan na. No makirangat ka dagiti pulis, no tiliwan da. Kaat ti pamilyanan to ate ang balin na nakakaasin o bilang abalayan. Awan mo't ang nasaya at apagbanagan tinawadwad a kwartana. Do agtaod mo't iti kinadakas abalayan. Ay, una. Siyak mismo nga amana. Saan ko a kanunungan ti made nga aramid na abalayan? Asaya at nakariing kan Ronald. Da ka di bagayo, tatang. Ada, kaya't kaakasarita, maipapan ka dagiti madamdamag ko, maipapanken ka. Anya ka di dayta? Maipapan iti aramid mo. Saan yung nga ikaskaso dayta? Awan bibiyang da iti biyag ko. Saan nga isuda ti mangpakpakan kanyak, tatang? Ay word, ngam kasanon ti dayaw ti pamilya tayaw. Kasanaon ti pamilyam, no dakas ti mapasamaken ka. Sana parikot dayta? Isu nga rod nga gururnungak. Aniya? Ay, awan tatang. No lumaban ka iti patas ako nam, agbisin ka. Aniya? Masapol ti diskarte. Kan man ti lumablaban iti patas. Tano kasta ti aramidam kunak manen. Agbisin ka tatang. Iso alumaban ka iti ngipon. Anya kay ti badag ti sarita nyo kin Ronald abalayan. Ay, awan denggan na asaaw. Anya? Dible sila ang tiamok adenggan na. No denggan na pa'y Ay, Diyos ko. Sabalin ti agar-are iti utak na. Nastraksan ti sa iraw. Saan mo da sigo da kastya di Ronald? Ambok pa yan abalayan. Siguro ako nauman iti saan damot laya asinson. Ay. Nakita mo't idi ti kinapasnag na. Awan at tanan na trabaho. Ngan kaskas di nga isumat laang tibiyag ta. Ay, amang ano day tamot tinangiduron kan kwa na amang sirrek iti sana nasaya at apanggidan. Ngam, wala ang timabalin apagtungpalan na. No saan apagbalunan, Campo Santo. Ay, Diyos ko aya. Abalayan. Saan nga adayaw ang mapasamak ken kwa na dayta? Nabsugak bakat. Mumlat tamat tigat gatanga mamasida. Unmat Agdi gusak. Agpalasak ta dapan lakad mi. Kwa, Ronald lakay. Hmm. Kinasarita da kakadin tatang. Wan,
Sermon mat. Gusto mo't siguro, te imbagada kan ka? Husto, no husto. Ngam awan makalapad kanyak. Anya? Nauma ako ni tinarigat abiyag. Kan uray si ka, saan ka di? Uwan, ngam ko ma, sana kasta awagas Uray te. ka di mat si ka. Sermonan nakmat. Pampanunutok lang, te. Saan kang agpanunot iti negatibo? Ti panunutam. Makaliksabak iti dakkel. Kaya't ko agumin awat ibiyag tayo. Masapul nga agbaligi kami iti daytoy. Modelo kan kabarbaro dayjay alugan ti may sa akurap a politiko. Numaidanon mi lakit di iti pagpartyan mi iti lugan. Awanin parikot. Saan danton ang mabirukan? Masukatan ti pintura na. Makaamumatan dagiti kakadwak ijay. Asidega kon iti parking area. Iparking kumatilugan ko. Subyak tulatan. Dayjayan tilugan ti politiko. Ti driver. Punpunasan na tilugan ti bus na akurap. Dayjay. Nalukatanan iti driver side. Limugan ngam saan na nga inrikap. Dagtuyan ti orayak aguntaway. Umasidag ako na. Maiba-iba yung kamanan dito sa alasyo, bless eh. Saan asumina iti panunot ko kang Ronald, nana? Ay, no awan ti pagnaan, ti panakisarita ken kwa na awan mabalin tayo. Sana baling agrigat ha. Basta saan kumamat nga garamit iti dakas ni Ronald. Ay, anak ko, ay Kas iti napon ani tatang. Dualaang ti mabalin ama pasamak iti asawa. No saan nga iti pagbaluda. Iti kampusan to ti pagtungpalan na. Ay, talaga no saan ngagbalbaliw. Kasta talaga ti pagtungpalan na. Nana, Ket ti pagsakitan mo tinaakam ni abalayan, maibabain ti pamilyada. Saan ka nga agdig na iti dakas? Nang saan mo akayat ti matay? Awan panggap ko amang patay kan ka. Ngam na agbidtot ka. Matay ka adi na oras. Asidagtan iti pangidisagak kan ka. Dasalpon mo. Itad mo kanyak. Sana bali ti paltog mo. Taaddan kanya. Isiram adagos ti rida. Tikiti ubing. ang daday di katananang. Naglabaak ngamin. Kasta ka di. Wan, imbagman. Tas imangpot ka matlaang. Apay, saan mo akayat? Saan nga iti dayta? Ngam ko na. Asaan mo nga amo no kaano ti sangkot mo, hindi nagpakada ka. Detoy, idulin mo. Ha? Anya na dayto naka-backpack. Kita Kwarta? idulin mo. Urno ngam ta saan tayo laang nga amo. No anya ti mapasamak iti masungad. Ulitat ti kanayod nga ibagbagakan ka. Saan ko akasapulan ti ado a kwarta no si kati mapukaw mi? Anya ang mapukaw? Ken, saan ka pa nga agyaman no bilang? Saan kayo nga agrigat ang mapanawa? Ronald! Anya gayam ti makandita, unno masida. Mapan ka man gumatang iti pang bulalo. Agpapigsak man kit dita, at tapamigsa. Ha? Kas lang amin,
Umimpintas ka. Bakit? Anya? Birbiro kan dagiti pulis. Tinangkarnap itilugan ti may sa politikaw. Wen, saan da ka no anabigbeg na nakapismas ti suspect? Ay, agrairaman garurin ti kinadakas. Ang ganaban da jay a politikaw. Nakurap ka now. Ay, mukit di agam. Saan arumbang akasta, ti panakadusa dagita man nagkunnibar. Kuma, ang imayak na damagag kumano at ni Ronald. Adamot itay. Di blese nakarubuat maut. Mapansiguro di tiyandaan Agmay sa garod ni Ronald di tabalay da, balayan. Siguro. Kasaritak man pa eh. Bareng no dumngag laang. Ayun, abalayan. Talaga apang magbagati rumbang nga ipaay. Kadagiti makaliplipat. Imay ni tata, ngam saan nakaanauray nga agri Apay. May nakmanan sermonan. Amom Ronald, saan a sermon dagiti ibagbagami? Ngam di, para matlang iti pagsayaatan. Ilis-lisil da ka iti daka sa pagbanaga. Adola amin. Papay, saan na kami kadi apat-patgat kadagiti anak mo? Anyakat asaanin. Napatag kayo kanyak isungar aramidak daytoy. Anya? Para kada kayo daytoy. Kaya't ko maipaayan kayo itinasaya at abiyag. Sumardang ka man, Blessy. Awan sirsirbi dagiti bagpagam. Anya akat nga? May kaman kit di. Mailiwak unay kan ka. Anya? Hello. Anya? Umayak dita hideout tayo? Apay? Kasta ka di? Sige. Okay. Bye. Busy bakit? Agda pa panak. Kaya't sanda kasigsigaan. Una mo saan ka pumanaw ita? Kumaa. Unak nawan papanan mi. Nanggag mo mat. Nakita mat nga da imawag kanyak. Katadamanan operations mi. Nukas kasano. Dakkel man ang tibingay ko iti daytoy. Agkarnap kayo manan? Wen. Sa bali nga estilo. Tapno saan da kami abasta matimbog. Anya? Agpamarang kami a buyer. Kat kampay idi. Irotes mi tinasawalugan. Kalpasan na. Natural. Uray adan to sumurot. Uno kadwami ti akin lugan. Patayan milaktan. Anya? Oh, apay man na nagmulagat ka dita. Unon sa nga awanan dangga. Uray siyak na asawa. Pagimbagan nyo dayto'y kunak manen. No anyaman ti mapasamak kanyak. Masapol nga aklunang. Ngam Ronald. Agyaman kakit di. Tagsalsalo kagak. Ngam tandaanam daytoy. Aramidak daytoy para kada kayo. Saan ko akayat nga agrigat kayo kadagiti duang anak ta iti agnanayon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Inaramid kon ti amin abalayan. Ngam dinak denggen. Ambaw mabalayan. Kanayon mo tabagbagaak. Oray ni Blese, asawa na. Ay saan kun nga ammo. No anya talaga ti aramidak abalayan. Ay, nimbag kumala nga numatilew kat mabalod. Kas itinakon-akon. Duwalaeng ti mabalin ang mapasamak kan kuana. Ay, abalayan. Ti may asa ka na addan iti ngarab ti tanem. Maikadwa addan iti ngarab ti pagbaludan. Ay, adon ti dumlaw iti nakaskas daaw apa naglupos ti biagda. Ngam adumet kang ti agatap ang nagtaod iti dakas. Sige,
Dumsagan. Kat saan kan nga kitakit. Darasam! Darasam! Sige, Brendo. Mapantan. Amom no sa dino ti pagdiretsyon ta. Ay na po, nalaos. Nakikiktot ko ay nable si anak ko ay. Nagdaa ka sa damag ti pagsasaritaan na kiti tao, Yetersina. Anya ka tiday tananang. Kas na unay apartakyo, kan kas na madandanagan kayo. Ay kasano aya. At nakano nasarakan dabang ka, iti pa sa lalaki napaltugan. Anya? Sigun kano iti dabag. Karnap, tiga puna. Karnap. Ay na po aya. Kung nakaroon ti pamilya ti biktima. Saan abalik ko man ngayon nala na tilugan na. Basta saan na kumabot at pinatay. Diyos ko. Ilaklakot sa kano day jay tilugan na. Anabiit pa'y anagatang na. May sa kano asiman day jay. Ada kano'y mawag a bayer. Day jay. Irurod test na kunadan sa. Uwan nanang, ipadas na tilugan. Ay, tinakas na kano. Ay, kas di lang aruda tinarami da iti akin lugan. Intaray na pa iti. Lugan na, sana pinatay. Diyos ko. Ni Ronald. Ay na. Isuda ka dito akin arami. Ay. Kitay jay. Unkayam. Saan pa'y asimang pati asawam? Sa dino ka do'y tinapanan na. Ada ka nun sana panandagan Brendo akong pari na nanang. Ay, amom anak ko. Siyak ti madandanagan launay iti asawam. Ay, saan lang ada kayo nanang? Nang karkaro kanyak. Napudot ang timata dagiti pulis kada tayo, pare Ronald. Isungag palamis tayo palain. Isu ah. Ang amsan kang agdanag. At dalat ta pangortahan tanong kayat mo. Anya tayo ta? Naglako tayo ti droga. Anya? Magda ito, itang nalaklakang iliman. Ngam nadagdagsan man ang tido sa tadita, pare Brendo. Sus! Apay, pataliwi kang rod. Sige, sige. Panunutak pa eh. Pagpampanunuta ma. Kung tayo kimang tayo diti supply, kaya saan kang agdanag. At dadag iti sigod na bayar tayo. Ngam no makaalat apay iti sabali. Dakil mo't lang ti maliksab ta. Gapot adatalaan ti agbingay iti ganansya. Yamanak, kasi mangpot kan Ronald. Oh, apay. Mailiw kan kanya. Saan laang nga iliw? Ngam kasta unay at hanag ko. Pagdanagam ko makanyak. Ibagam man kanyak ti pudno. Adda ka di pa kay naigam. Itinay padamag anapaltugan nga kinlugan itinakarnap. Nyat sasawa maya. Tangiwat mo. Oh, daytoy. Idulin mo daytoy abag. Isiptim tinagyan na. Anya dito Saan mon adamagan? Kita unlatan. Ronald. Kas kadagatiin mo na ngayon intad ko ka. Idulin mo. Kan gatangam ti kayat mo agatangan. Kwarta manin dayto eh. Ngam nagtaot mo't itinarugit nga. Sumardeng ka man, Blessy. Alakit din. Idulin mon. Kalpasan na. Mapan ka makitsinda. Gumatang ka iti maangar abulano. Naisig bang pagkam ti asawa ang bliss eh. Uwan nanang. Apay yan may ka. Nanang, kas iti sigod. Idulin tayo kumapaylaan dayto eh. Bag. Uwan nanang. Inayon ko kumaiti, pinaidulin ko kada kayo. Kwarta ka ni mananda ito. Uwan nanang. Saan ko akayat nga idulin ni Balay? Ay, sus Maria Josep. Alala, umay ka. Inahit ang arudipin mo na pinaidulin mo kanya. Uwan nanang. Sus po. Ay na, saan kun nga amo ti aramida kiti kasto yung mapaspasamak. Saan apulos nga agtan na tiriknak kan panunot ko. Kanayo na madandanagan na. Imbang man, saan ka rin mo rita? Saan? Agpalamis kami pelaan. Tanapudot ti mata dagiti pulis kada kami. Kuma, mamin pinsanan nga isarding mo Ronald.
Saan mo ka urayan nga dadakas ama pasamak kan ka? Anya man ang dayta asasawan. Drama kalaunay. Patpaganda ka kadagiti anak mo. Saan ko kaya ama pukaw ka, Ronald? Ay, ayakan ka. Sa anak ama pukaw. Anya kan aya. Isardang mo man dayta. No, mamamla ko ma. Akas ta unay dandanan ko. Nang runan o kastang agpakada ka. Kasla makikita ko. Asaan ka na sumangbata si Bibia? Anya? Kasanon na dadaka sa mapasamakan ka. Awan rumbang apagdanagam. Uri kat dakkelan ti ornong mo. No? Ornongam dagiti ditad ko ah. Numabalin lang. Saan ko apulos garawan? Minugastusan para kadagiti anak mo. Tamok no anyat ng taudan na. Adula amin. Apikit din na saan mo gastusan. Awan mabaling ko. Tawan mo't sa bali apangalaang. Gastusam latta. Nagling atak dayjay. Kan impostak pa'y tibyak ko. Mabit lang, umayan. Ronald Blessing. Aday ti kwarto mi, nakaturong. Kasatitak ko ma. Ibagam ko makanyakon. Ta ibagak tulat na makariing. Sorry nga miso lang ti pangibagak. Kapatag da ito eh. Sige, sumrag ka. Padasik ariing. Nalapsat ka talaga ti asawa ni Ronald. Nasipokal ti pamagina. Saan naman law adwan ti anak na? Nagkasatan ni Ronald. Nung ata mabalo ni Blessy. Wen. Ado pa lang ti atiwan na ababalasan. No pintas ti pagsasaritaan. Mapan ka man gumatang iti mabalin may apulutan kan pare Brendo. Tayo lumo ti bakat. Taramidan mi ngayon baliktad. Nalakla ka. Ken nabibiit nga sa gana. Dayta. Nayo namin ti dalam. Ken dumawat kay ti papait na. Sige. Saan ka kumangagbaybay ka? Wan. Mapan ka nga rodan. Tadapag saritaan mi kan pare Brendo. Kasla, napataglaw na iti gagaram pare. Wen pare. Abdan resulta di bagbagak ken ka panaglako tayo ti droga. Bayat nga awan pa operations tayo iti karnaping. Kasta ka di? Saan ka nagdwa-dwa? Dakdakkel ti maliksab dito eh. Nalakla ka pa eh. Yung nadagdag san ti dusa. Lumatiliw ka. Ken sigurado ka kadi iti kontak mo. Amangan no, isudan tumot lang ti mangpatimbog ka data. Matalik da ito eh, pare. Mamati ka kumakanyak. Pare, ure kasto iti trabaho. Saan ko basta panawan lat ng ti pamilyak? Amok. Nangrunak at naglapsat lat ni bagat mo. May sapay dayta. Tanong mabalo, sus. Amok nga at dapilan ag gusto ken kwa na. Amangan no, may saka pa'y kadakwada. Anya? Sus, saan magkan aparts? No nataya kon, awanan maramidak no anya ti aramidan na. Ngambayat as ibibyagan. Awan makagaraw ken kwa na. Ta sa anak abumdeng apamatay. Dasa nga ili ni Ronald, iso abinaon na kay jetsendaan ko namble si anak. Wan tata. Kahit asino ti nga ili na. Ni Brando. Kunaktukat. Amok. Iso day jay ti songsong iti asawam. Iso anasumok na ti madi nga aramid. Nauma akon amang bagbaga iti anak yu tatang.
Awan san talaga ti pagnaan ti pamagbaga kan kuana. Rason na latta ti rason na. Agnakam tulaeng no adda pa kadidigraan na. No addan tupay kung daway na. Uwan nga ron tatang. Napatag-unay ni Ronald kada kami. Anya ti maramida. No di nan may sardang tar aramidan na. Masyanak unayan iti anak ko, abalayan. Dakkel pa'y kidin ti imrusan ti bagi ni Blessy. Gapot pa nagparparikot na iti asawa na. Uray siya kabalayan. Kaumag pa ikit din amang magbaga, tasak pa iti ungtan na. Saan mo't asigod akas dyan ni Roland? Kunak manan. Singput na amin asingput ide. Nagbaliw nga road, hindi awan latta ti makita ng asensuan ti biyagda. Nga uray kasano ti panangyarado na iti bagi na iti trabaho. Ay, abalayan. Iswada ijay, uray ammo na amay paret, a kontra itilintag, aramidan na latta. Un nga rod. Puno ang nagbaliw ti taray ti biyagda. Ngamdakas mo ti pagtataunan amin dagijay. Ay, ganyan to katatsupapak dagijay. Kahit no nagtaon iti dakas, awan na saya at abanagan na abalayan. Husto ka dita, abalayan. Kat ti pagdanagak launay, kat ti mabalin a mapasamak iti anak ko. Nakapanahon ti gayam mo, Ronald. Mabalin ang sarita na. Nakainumak. Kat kahit kung ti maturog, saan ko kahit ti madisturbo. Kan may sa, amok nga awan tumat lang serserbe na ti ibagam. Sige, maturog ak pa eh. Dadalakad mi kan Brendo inton pigat. Anya man ang tinagtulagan nyo. Awan kay Jayan. Isardang mi pailang ti agkarnap. Tanabara ti matadag iti pulis kada kami. Gapu iti nagsasaruno akarnaping. Kuma, saan lang nga agsardang gapo iti dayta? Agnanayon kumahan nga isardang yo. Kunam, isardeng dapay, teraramidan da pa nagkarnap. Nagkuyog da mambutan kin prendo. Ada ka no napatag apapananda na na. Ay, hapo, ang mga nanyaman ng illegal na itayan. Saan ko nga muna? Talaga nga agbibiyag kami kapo iti kinadakas. Nga agpapan ipapaunig mi. Wino pagbibiyag mi kat nagtao din iti dakas. Ay, uri ni abalayan. Kunaan na nauma namang bagbagakin ni Ronald. Taapaat kanumot ngamin di anak na. Awanan nana. Talaga nga awanan pag naan tinasaya at pasarita kan Ronald. Makaamo ditan. No anyan to tibanagan tibiyag na. Tibiyag mi. Makaamon ti Diyos kada kami. Anyat makonomita, pare Ronald. Dakkel nagpaiso ti makwarta iti dayto ya. Saan ka pa'y ngagling at nulabsam tagsao? Podno dayta. Agasam, apag darikmat. Nakakwartatan adagos. Sige. Apantay di balay. Agportay di ba to? Anya? Ay, sus, daytan ti saan ko akayat pare. Mabalin nga aglako ak iti droga. Saan ak tong agusar? Makitan to Numaramanam. Sigurado asap sa pulam to. Sorry. Saan kun to agandatan ti agusar iti may parit a droga. Ngore aglako ak. Makitan to. No anya timbagak pare. Aramidak. Uwan, makitan to. Wen. Wen. Gawid akon. Sige. Puraim na ti awag ko, ha? Naadamanan i-deliver ta. Anya ba iti sumaruno ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, iti tuloy, iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.
Amo tayo man. Ana ingat ita titurahi kontra kadagiti kastang aramin. Gaputa adu ti dadaulin na abiyag, nang runa kadagiti agtutubo. Saan ko nga mo na naanya ti aramida kong tatang? Da ka mo tabalayan. Nembag man ta pinasyar mo dagiti ubay. Mailiwak man kadagiti apo ko ta abalayan. Ken kayat ko akasarita ni Ronald. Ay, apaghisaw, nakita kitay saan sa arimuar. Ay ke nasaya at nga ron Imay ngamin iji balay ni Blessy. At daimbaga na kanyak. Ay, kasta aya. Ay, sandan sa namalmal pas iti palikot da. May papan kini Ronald. Kung aklakit din no inisarding nanti madi nga aramid na. Hanggang nakarkaro man matin tinasumok na. No kasta amo mahon na balayan. Wah nabalayan. Imbaga ni Blessy kanyak. Ay, po, anya nga tataramidan tayo. Kaya, Saan kumat nga ammon abalayan. Ngem kas ama. Kas naganak. Balakadak lata Barang no denggen naktumatlaeng. Ken awan to ti ibagbagana. No dumteng ti aldaw nga adda pagbabawyan na. Apulyo ka diti kwarta, tatang. Mabit lang tekkan kayo. Saan ko akasapulan ti kwarta? Uray kaskasano at damot tay pensyon ko. Nga iso ti inutek agastusen. Agmay saak meten nga agbibiyag. Kasta ka di. Ronald, anak. Napatag ka kanyak nga amam. Tas ikalaeng ti pakalaglagipak iti day dinanang mo. Idi nangasawa kan, naragsakan taamok nga addakan iti natalged a kasasaad a panawak. Tatang, Maladingitan ak barok. Gapu ka dagiti mapaspasamak ita. ay, Apay meten anak ko. Anyan ti ar-arami demon iti biyag mo. anya ti kayat yung asawan, tatang. Talaga ka di asaan kan ama kapanunot iti nasayaat. Anya ka di mananda ito eh. Sermon? Saan asermon? Ngem palagipken ka. Anya manen tinasumok mo nga aramid Nadakdakes manen ngem tisigod at trabaho yo nga agkarnap iti lugan. Kasano nga, Ang sangsangit ti asawam nga imay ija balay. Imbaga na amin kanyak. nyamat ta ni Blessy. Saan mo kumaakaluksaw ti asawam? Tanapatig kaunay kinkwana. Iso adi na kayat ang maisagmak ka. imay ni abalayan, takasarita na anasaya ti asawa. Kaluksaw na tulakid di man ni Ronan. Tanapanak nagpulong kang tatang, nanay. Ay, kanya nga raw. Awan mo't sa bali, apang ikabaga iti parikot mo. No saan ada kami, naganak kada kayaw. Day tamad tada iti panunod ko. Saan ko akayatan sa tuti si diren ni tatang no dadaka sa mapasamak ken Ronan. Apay adi mo man na imbagbaga kanya. Unadan tukitin. Ay, gusto, rita nga naramid mo. Talaga adyak amuno anya ti aramidak nanang. Ay, talaga ang kasta anak ko. No dumteng ti tsimpo ang nariribok ti biyag ti may sa tao. Nanang. Kasmatlay ti tao, ti biyag ti tao. Adda tay tsimpo no panawon na nadalag. Wano radakkel lagi ti daluyon. Noon napigsa ti angin. Wano agbagyaw. Ngam no limbabas matanday ta. Ay, natali na ayon. Ti bye-bye. Nanang. Ay, dagiti bagyo ken daluyon ket isuda ti pakariribukan ti tao. Ngam saan tayo mapukawan iti namnama? Tadumteng to ti linak. Sapay na kuma. Tadumteng pay day tananag. Kasano nananadaw tunti amin.
Ulitek anak ko, sa anak ko maakagura. Ken ad-adda asaan mo ko maakaluksaw di asawa. Ay, Kas may sa amang ipatpateg, aramidan na amin apamuspusan, wano kabailan na amang ilisi iti pakadaksan ti ipatpateg na. Agyaman kakit di ata nasingpet ni Blessy. tatang, No dadumala nga asawa, awan bibiyang da, no maisagmak ti asawa da. Basta maitid na ti kasapulan na, nang runa ti kwarta. tatang. No aramidak man dagitoy, para matlaang kadakwada. Wen, maawatan ka, no anya ti pampanunutem. Ngem kuma anak ko, saan akas to'y awagas? Ay sapay kumaata si magapsap iti kaunggan na dagiti imbagak abalayan. Nagulimak mag. Saan akas iti sigod? Ingaran nak no adda ibagak. Ay nagsayaat kat kumaan na dungag matlaang iti pambagbaga. Kanayon nga ikarkararag ko, amalawalawagan ko mati panunot na abalayan. Akasta kami ba kini Blessy? Awan sarda iti panang ikarkararag mi iti dayta. Ay, nabilag ti kararag abalayan. No pagayatan ti Diyos, awan, imposible ken ko na. Ay, dayta nga rod kat abalayan. Iso adi tayo kumasuminsina. Saan tayo nga umibat iti Diyos? Ta isulaeng titaklin tayo. Saan ko matkat apakaragsakan dagito yung aramidak, Blessy? Ngam awan pagpilyak. Tapno maipayan kayo iti naging awa abyak. Tanaoma ako niti pasig ariga. Ngam saan ko maakas to'y awagas, Ronan? Kuma. Ngam kasi tinakunakkan ka iti naminsan. No lumaban ka iti patas. Agbanag ka lang kakaasi. Tada tayo. Amarigrigat ti ad arumigrigat ti kasasaad tayo. Idinto ta dagiti baknang. Awan sardeng da bumaknang. Ronald, Makapasakit na akam dayta. No asino pa'y dagiti agar aramid iti husto. Isuda mo't ti mairuruman. Isuda mo't ti marabngis ti karbanganda. ngam ado ti sabali a pamuspusan no kaya. Sige. Baliwan tanto tagsarita. Adawag ito ni boss. Agkita kami. Ronald, Saan kang agdanag? Apaman ang makornungak iti mabalintan a pagsamkadan. Isardeng kundag ito'y. agyaman. No adamot lang iti panunot mo dayta. Well, saan kang agdanag? Mamimpinsan to nga isardeng ko daytoy. Kat baliwan ta ti mangrugi. Nasaya at no kasta kat sapay kumata saan pa yan naladaw ti amin no dumtang dayta. Tanay baga kanyak ti abalayan, akabarbaro ka dumot, adimngag kadagit imbagbagana. Nagimbagan no kasta. Basta ikamang tayo iti apo dagitoy aparikot. Kanayon nanak. Dayta ti linaon ti kararag ko. Amalawlawagan ko mati panunot ni Ronald. Maanusak ti rigat. Basta natal na ko mati panunot ko. Tapos no, aglaplapusanan kami no panunutan. Ngam dayta ak kinaginawa. Katukad man ti panakay tapwak ti kararwa ti asawak injay impyerno. Kunak man no saan ka na makipagkita kanya, Ronald. Paikit din na saan? Awan mo't ka po na aliklikan ka. Adda sumangpat nga epektos. Agbalor da ito iti 5 milyon na pesos. Nagdakkel. Data timang sabat kat idiretso tayo balay. Kasta ka di. Iwaras ta kadag iti bayar tayo. O sige. Ngam saan arumbang agpaot iti imata. Masapol ang madispatcha within 24 hours, okay? Kabalan tanga taday ta akado. Apay ka dinasaan? Oh, adda awag ni Mr. C. Anyang tatibaga na. Sung bata ma. Hello, boss. Talakato, Plando.
Akan nat kayo kan masapal malay epekta sento labe Wan, boss. Ada na tela katwa tayo. Imbal kal na dakete kakatwa na. Anya? Malakset pan nakatiliw pa'y masadil tayo ede santo topeng ko. Ha? Ada kotak tiawanan paan. Ote mo siya embutak-tak na. Agpapan kada kayo kerlunat. Salbag. Teka. Basta kandat kayo. Awan patelew sa pipiak. Bye. Bye, boss. Oh, anya ka no, Brendo? Anya dahi jay blessing. Pulis mo ba, nanang? Di tamot batok tinagsamting anda. Uwan nga ron. Anya nga tati kaya ta sa wanda ita. Ay, Diyos ko. Kita agmat, nanang. Di tayo mati itudtudot itim sa aga, pulis. Anya ti kunam. Aday may apulis ti tabalay. Uwan. Nagdamdamagdam may papankan ka. Kat, Imbaga, kanito ti pagnanagdam. Katsyak ti asawang. Gamanda na panam. kasta ka di. Sa dino ka di ti ayan ko. Adala nga sa sikaswak dito ayan ni boss. Iliwan na kan sabat. Anya atiliwan nga ibagbagam. Aga ka kanu itilistaan. Nagiti drug personality. Anya? No, may ronan. Pudno ka di. Nga anda na tiliw akadwayo. Kat isuti nagibulgar iti amin. May papan ka na kayo. Uwan. Iso ti imbaga ni boss. Iso nga ore iso kat aglamang matan. Iso na ito hindi magbaga. Agkalma kalaang. Panunutak na niya tinasayat nga ramidak. O sige, bye. Delikado da ito yan. Aglamang at pailaan. Nasayatan na kontak ka, Ronald. Ayan mo. Ada kiti Ruar. Delikado tayo. Oray siyak. Aglimangak. Kasano tayo ito yan? Oray ni boss. Aglamang matan. Ngamnas kan amaala tayo ti droga. Sayang day chay. Naimbaglaan ngayon inutin na ila ko. Anya? O anya, kumuyog ka. Antakan ka no saan mo akayat. Saklaan. Sayang day chay. Milyon ti balor na. Ket no saan ka sumurot kanyak. Antakin ka. Ngam umadayo ak. Aglimangak iti lugar nga awan makam amo kanyak. Ken marigatan dagiti autoridad amang biro kanyak. Anya? Agkanya-kanya tayo. Bayat ana pudot peti mata dagiti pulis kada tayo. Sige, bye. Bye. Saan ang mabalin ajak maara ti epektos? Milyon ti balor dayjay. Sa dino nga ro din tayo ni Ronald ita. Sana nga imbaga, nanang. Iso akas taunin adanag ko. Ay, may san awanted. Ano po rin, dagiti panda ka bagitilintag. Saanan anaway ha. Kati pagdanakak. Amangan no makirangat na tiliwan da. Ay, daytan tidanagan tayo amin. Anda armas ni Ronald, nanang. Nanangalalaan na kitibot iti armas na. Hindi pa ilang agkarkarnap na. Andan armas na, nanang. Ay, imbis kumaanatal na tibiyag na. Nung nagtaltalon na kumalaangan. Itaan niya gay, ano po ng dagiti pulis. No siya lang di masurot. Sumuko lang. Nakaykayat ko pa'y amabano. Ngamti kuyugan ti padi. Ay, anak. Uwan, nanang. Awan sa bali nga aramidag ita. No saan ang mga lukoy kankwa na asumuko lang. Saan na nga imbagano sa dino ti ayan na ita? Ay, kadwa na pa'y nga ta dahil abren daw. Saan ka nun, tatang? Iso ang nalawas ti danag ko. Lumakasaritak la kuma. Ano ko yan, kasumuko lang ang tatang. Kaya't ko pa'y amakita na kabalon. Ngam ti tanong ng tulangan ti makikita. Kaya't ko akasarita. Pinadas ko nga wagan itay. Ngam saan ko ama kontak tatang. Sa dino nga rudan ti ayan na ita.
Amang ano nagkuyong dakin Brendo. Dayjay ata tinangisongsong ken kuana. Awan ka imbagan ama aramid ita. Sumukulangan. Tapos saan ama disgrasya. Wen, iso anas ken ama kasarita ta. Saan ko nga mo? Naagawit pa ije pala itatang. Ngamin, sigurado nga da pulis ng sisimit Diyos ko. Saan ko aninamnama akastoy di pagbanagan ti biag ni Ronald. Naglokon. Itay pa anad daw ko tinangisit akot siya amang sursurot kanyag. No agminorak, agminor damit. Polis kar. Timang sarasaruno kanyak anangisit alukan. Imunan. Kat umas asidagan ti polis kar. Dahil ka di alukan ti sursurutan da. Sabag. Tipalpaltugan na. Talaga asak tipalpaltugan na. Saan amabalin? Itarayak ida. Adda karagak na epektos. Kat nagdakkel tipalor na. Itodok titaray tilugan ko. Saan ko ama itarayan ida? Nabtagan ti sarming tilugan ko itilkod. Partakat paid. Ti manibelak. Kabigit ang tagayan masabat ko. Saan? Apay doon para ko ni Tiponti kayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay nabless si anak. Nagdaka sa damag ti pagsasaritaan dagiti tao iti sangot istor ni Lilay. Anyaman na itana na. Nga po, natay ka no ni Brendo. Kasano anatay? Nakirangat ka di kadagiti pulis. Kat ni Ronald. Kadwa na ka di ti asawak. Awan mo ti bagbagada. Agmay-may sad sa kanumot ang nakita da itilugan na itong par iti punti kayo. Takam kamatin dagiti pulis. No kasta. Nagkibusan ti kinadakas na. Wan. Ngam ni Ronald nanhang. Ayan na. Awan mo't nadakdakamat da. Ay nalabit sa nakadwa ni Brendo. Dahil tati dama kabalayan. Kat ni Ronald, sa dino ti ayan na. Saan ka di pa'y asimmang pet wano nagawit ijay balay da abalayan? Saan kanupay ba? Ti so akas taunay ti dandaan at ti asawa naan. Ay kat kuntakan na masapol ang maalukoy tayo asumuko ni Ronald abalayan. Abalayan. Uray kas di ti aramidan na ita. Apakay babainan pa yan ti pamilya. Saan kumat akayat ama isagmaklatan? Ay katuon mo't aabalayan. Kasi mo't ti pamilya na, dagiti apu ko ta. Ay, gapay mo't nga rodin ti apu ko ta. Eh, no maawagak la kumawan no amok ti ayan na. Tarantaag ama pang kasarita. Ay, ti dakas na saan nga mo ni Blessy. Tadi mo timbaga ni Ronald no sa dito ti papananda. Eh, makarit na akmat iti danagang. Ay, kature asino mo't aabalayan. Nang Ronak ni Blessy. Saan pa yung na makaturturog? Ala nana. Ada na sa ukanyak ni Lila itay napanak gimatang iti sabo na pagdigos. Anyaman daytan. Naipadamag ka no iti damdamag iti TV ken radyo. Anatilaw ka nun ti may isang agnagan iti Mr. C. Nga iso ti mako na a big time siya budilir. Dito'y siyudad kan entero areyon. Aniya. Kad iso day ti boss da Ronald ko nana. Ay, Diyos ko. Kasano nga tandi asawam? Uwan nga ron nanang. Natayat ti kadwa na. Natilimutan ti boss na. Ay, di pa ilang at sumuko aya. Saan ko akabalan nga awatan? No, adadakas ama pasama ken Ronald nanang.
Ay, ayat ti asawa. Uray kasi tinasumok kan nasurutan na adalan. Ay, kasano nga ron itaan? Panasik man na nakuntakan nanang. Barang numaalukoy ko, asumo ko. Natiliwan ni Mr. C. Nataymutan ni Brento. Kasan mo akatan? Saan ko akayat a panahon ti asawag? May saha ko na wantad. Amangan no, may pada kadagiti na ipadamag ang napapatay latan. Asaanan ang nausig iti korte. Kad naipayan iti husto a proseso. No sumuko ak, sigurado a diretso ak iti pagbalutan. Ni Ronald, agyaman na. Ronald, agyaman na. Tay mawag ka. Kumusta kayon? Hindi ito madandanakan. Sana makaturog. Sana makait na. Pangasip. Sumuko ka langan. Blessy. Kayat ko ba'y makita ka nakabalod. Ngam tinagdakas pa'y di pagtungpala. Sigurado nga ibalot dag. Apaman asumuko ah. Nasaysaya at laangan asarungkaran kay ti pagbaludan. Ngam asarungkarak ti tanam mo. Yung kasano asumuko ah. Ang mga nupaltugan dag adagos to makita dag. Kasaritak garon ni tatang. Iso ti mangkita. No kasano asumuko ka. Asaan da kadangran. Mabalin nga tatikas ta. Padasan tayo ah. Tinaskan kat sumuko ka. Ngam sigurado. Adircho pagbalutan ak. Kas itinako na. Kasayaatan ti isusugkom itilintang. Kinadapay pagdanagag. Dakkel a sindikato da ito eh. Kat ang mga nore adda ako niti pagbalutan kat ilikitan dag. Anya? Naladawan iti mamak ti amin. Saan ako na basta makalapsot kadakwada? Nataymat ng tibusyo. Agrapan ni Brento. Wen, nung adapay na bati ang kakadwami. Kan leader ti grupo. Iso nga rod, anasaysaya at laangan asumuko ka. Ang pagkagagayam. Saan laang nga dagiti pulis? Oh, sige, mapan kay di ayan tatatang. Awagan nagtakasaritak. Nunas ka na sumukak kan mayor. Aramida, Sige. kasapay nga rod. Urayak ti awag mo. Bye. Bye. Ay, agyaman ang Diyos ko. Ipangag mo ti kararag ko. Nakaamiris matlaangan ti asawa. Ay, agyaman nak no nakuntak mo, Blessy, anak. Uwan tata, agyaman na. Tanakapanunod matlaang ni Ronald. Sige, awagam ta kasaritak sakbay amala daw ti amin. Ang mga numasarakan dagiti polis kat paltugan da atagos. Day tati pagdanaga. Kan pagdanagan naman tata. Nangruna ka. Saan lang adag iti pulis ti kalaban na. Tay tagarod kat. Sige nga rudin, Blessy. Awagam mo ta makasarita ta. Tatang, Hello, anak. tatang. Kasano nga ta? Saan ko akayat apatayin daklatan nga awan laban na? No makita dagdag iti pan nakabagiti lintag. Mga no, parwaran dan tukid di alimabanak. Tay tagarod kat, anak ko. Saan mo lang aminan a pinanunot dagito'y aposible a mapasamak. Tatang, No, di mo nagkala kumaiti. Katagiti balakad mikan ka. Di nasaya at ka kumaita. saan tayo alagi pang tinapalabas, tatang? At daditan, ti agdama ti parikot kan sangwen. Kat, anya nga rod ti planom. Sumuko ak nga rod. Asino ti sumukwak asa anak amaan ano? Kasaritak ni Mayor.
Iso ti pagkintawan tayo iti tulong. Iso ti mga sign no asino ti polis amang tiliwkan ka. Kandamagak no anya ti proseso da ito'y. Sige man, tatang. Urayak ti awag yo. Sige barog tamapan kami adagos itakan mayor. Agpatulong kami no anya tinasaya at amaaramid. Agad nadkalaeng. Wan, tatang. Saan da ka basta matuntunan dito eh? Nasaya at nga rod no kasta anak ko. Sige nga rodan. Bye. Bye, tatang. Pulos ajak namnamaan. Akas to ti pagtungpalan ti ititipon ko kada Brento. Naimbaglangan tawan ta. Sigurado, adidak palubusan. Ken amangan no, patayon dakpay no ipilit ko ti sumina kadakwada. Kastan ati aramidan tayo abalayan. Ay, katuan Da kami kan bless iti aggunay. Wan abalayan, tasak ti magkita ka dagiti ubeng. Naimbag kiti taawanan da Brendo. Kan natiliwmatan ti panakabos da. Sigurado, di da bulusan ni Ronald asumina kadakwada. Ay, kastamot tinaibaga ni Blessy kanyak. Makantayo ka din, tatang. Wen, masapul ang makasarita ta ni Mayor. No bilang tawan, oray asino nga opisyalan ti syudad ti asit ganta. Nya, at nagsar ding alukan ni Tibatog. Saan mo't nga taalukan ti pulis at idimtang. Abangan na ni Ronald na sapsapulin da. Ay, Diyos ko. Sino nga tadagit aya? Ay, apo, saan kami kumamiramraman Abos tawan da blese. Nagitilaan do nga uping ti kadwak ditoy. Awan mo't dumsaag ka dagiti nakalukan. Sino nga ta? Kanya tiranta da kita. Panagkunakot, awan mo't tindakas ama pasamak kan ka dito'y pagbalutan, Ronald anak. Sa bagay, awan kadwam iti seldampay laeng. Saan ka pa'y ama itipon kadagiti sentensyado? Wan, tatang. Di tinak pay laeng. Aganos ka kuma. Nasinsimbang ti panunod ko. Nga adda ka dito eh. Ngam ti adda ka itirwa. Kalpasan na. Katpatayan na kalatan. Inaramid ko. Isuanas kan lang awatek. Noan niya ti maipataw adusak, Blessy. Uwan lakay. Saan ka ngagdanag? Agingga iti adda ka dito'y pagbalutan. Sarungkaran da ka. Uwan, tatang. Blessy. Saan mo abaybay ang dagiti anak ta? Saan mo apuntanagan ni da? Kahit ko. Madinak to ida, itiag na nayon. No makaruwarak pa'y asibibiyag. Ay, madun atawan, tinaglawas. Manipod na nga nababalot ni Ronald. Sana napupuutan. Uwan nana. Katsapay la kuma. Taipalubos ti Diyos. Makapagdidan na ka man tupay asang ka pamilya. Mabukal kumapay ti pamilya mi. Magnamnama ka, anak ko. Basta agkararang kalata. Awan nana. Nagdakkel nga adal ti imbati ti napalabas kan agdama. Kat anya nga tati agururay. Kada kami iti masakbayan. Awan, ti makaiba ka. Ngamang namnama ka kuma, anasayaat. Mailiw kami ken Ronald nana. Kanayon adamagan dagiti ubing. Kastaya, Pagyamaan naglaangan, taman nakaawat. Uray kas day ti inaramid ti amata. Kat saan da ginura. awan matdakas ngay naramid na kadakwada. Wan matkindi No nagaramid man ni tatang dati kas day. Kat para kadakwata. Nupay, saan nga awagas ti inaramid ni Ronald.
abalayan. Nay, agpa-doktor ka, balayan. Ay. Ang damot kwarta ni Blessy. Saan kung saan amaure ni Ronald? Saan ko nga amo no agkita kami pa abalayan? Ay, di mo po kawon tinamnamam. Dakkel ti kaasi ni Apo Diyos. Manupay nga taatawan ti panagpaot na ije pagbaludan. Abalayan, aya. Mhm. Na ito ding siguro adi kam agkitan nga agama. Ulitag. Ibagak ni Blessy ay taipan na ka iti doktor. Ay, adabot tayo na ireseta idi nga agas ko. Agam sa anak samot ang maimbaganan. Anya, kumusta ti panagpa-check up ni Abalayan, anak ko? Binaliwan ti doktor ti agas na, nanang. Ay kat nasayaan, ano kasta, barang umimbagan. Sapay la kuma, taagin ba, nana? Ibagbaga nga ron ni Tatang Yo, adinan san makita pa'y ni Ronald. Iliw na laang dayjay, nana. Ngamanya ti amo tayo, no. Masapsapa ang mawaya-wayaan ni Ronald. Ay kat sapay kumaata kasta. Kunakmanan, dakkel ti kaasi ni Apo Diyos. Apay nga ta sa anak ka makaturong. Nabanugak pa'y iti inaramid ko itay. Malagip kumanan ni Ronald. Nabayag, asaan may ana sa rungkara. Ada nagtuktok. Sino nga tati umayiti kasto nga oras? Nandanitang nga tirabi. Apay nga kang timpayo at puntan. Dakas nga tati panggap data. Nakalagip nga tapay. Nagitisigot ang kadwa ni Ronald. Ringot ni nanang. Kadwak amang kita. No asino data. Hold up, Retoy. Hold up! Blessy. Biyag ko. Ronald! Unay lakit din nakigtot yo. Apay ngamin nga inlukat yo tiri daw. Adiyo ang muto asino tinagtuktok. No di ka ba't kami agsandang agtuktok. San ka ba't asumungpan? O, di pinaybayan nyo kumaa. Ay, sobrang kakit din. Agit inarakop kay katitan. Ilan niya, kitagito yan. Ay, sobrang kayo pa'y. Mabit lang. Apay, naglibas ka? Anya ang naglibas. Temporaryo ang naparwara kon. Naparolanak, kapoy tinapintas a record ko ije pagbaludan. Ay, na. Kasta ka di. Ay, agyaman ako na. Saan tayo nga agiin na dayo, Blessy? Nanang. Ronald, Oo, ang tatang. Tatang. anak. Kung nagnumatang kasatan nagkita pa'y. Uray siyak tatang. Ngam naasi pa'y lang ti Diyos. Nanapsapsapa ti rorar ko baba ni ti parol. Nganyit tagda para kanya. Ay, nagsaya atin ngay. Iso nga ita tatang. Sang wag manandag iti karit ti biyag iti agdama. Kan masakbayan. Ay, Ronald. Kat nagbalin nga adal kanya. Tinapalabas. Tatang. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen pa isumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.